Ani bumung hwnkhe Bipro Kumar Jamatia, Hoda Okra Jamatia Hoda. Ani kami hwnkhe Jompuijola, Koloibari ADC village. Tini 27 July 2026, taklai bisini buini bosongrok agini srishti-o sai phaimani hwnkhe choturtho devota hwno do. Soi soi wansarok hwnkhe 14 devota hwno do. Chini borok bosong bukung bararok hwnkhe chibrwi mwtai hwno. Omo ta norok Tripura hasteni koktwma thumnairok bai kokma salaimani ba belai khe ang bo kha tongthokjak. Swngnai bo norok bo thik khe swngkha. Hwnkhe je ang sima sak jora tei sai naiwano hai se. Kok khe omo Tripura ha, hago rajutto rajtontro khe phaimani nirok jotto khwnago 184 jon, 184 ni bade pura singhason lab khaisokmani ya khe last ni hwnkhe Kirit Bikram. Abo Pradyumni baba, bo bai khe 185 jon Tripura o raja wngkha do. Abo bo raja wngkha. Obono khaimani hwnkhe 46 number ni Tripur raja ni bihik. Tripur hwnkhe raja kisa soitan do. Aboni bihik hwnkhe belai kaham. Iraboti Maharani Rajmata ta. Bo serial agini puilani Rajmala o ang mankha 46 number o doi. Borok 46 number o Tripura haste o serial raja ni tongmani. Hwnkhe borok bihik Iraboti Maharani ni amalo Sorgoni de phaikha, boroni phaikha, o 14 jon ba choturtho devota rok phaiwi ha o asroi nana phaikha o prithibi o. Aphuru Soni bastob roliya hwnwi, oro tongliya hwnwi, rup rekha borokno asroi rwya hwnwi ta. Misi ni rup nagwi, misi kotorma khai, rup rekha. Rup rekha khalaiwi, aya khalaiwi, misi no bo joto kiribre mwtai pha ma kiribre ta. Asroi kiribre ya ba. Buphang saka kasalaikha. Buphang kasalai phuru khe Rajmata phataro phaimani jora. Bini nok Rajbari dulang bisingo tongphano phataro phaimani jorao Rajmatano boni bumung khe Iraboti Maharani. Irabotino ringhorwi Maharani, Maharani bono bachai rok rwdi. Ang kwbang khe bachai rwmnai ba. Nini nwng risa tongmani nini risa. Omo hai risa sada hwnwi chwng khe chini borok. Omo hai kwchak rok dalok ya khe risa sada. Nini risano toi phaiwi, bono phunuk phaiwi. Hwnkhe o Iraboti Maharani boni risano nokni karwi risa kwtal twi phaiwi, tei Sonino phunuk phaikha, bo godna ma bonkha hai khe bairwi rong khajagwi ma tong o misi. Tei aboni busu gwnang buphang se bosu. Bosu buphango rabwi tangwi tei butharlai kha o Soni o misino ta. Hwnkhe aphuruni simi tabuk Udaipur Matabari o misi tangmani bo Borni buphang, Jamatia hodarok bisi brum brum Goriyago, wngya khe bo Gumti twimao, Kosoma Khowaigo tangmani bo Borchu buphang. Aphuruni pranali kwrwi phaiwi Borchu buphango misi ma tang. Hingke o Irabotini bwsala, Tripurni bwsala Trilochan. Boni bumung hwnkhe Raja Trilochan. Bo mwtaini ongkho, ekdom Mohadevni bor bai abisa achaimani, bo Mohadevni sap bai suro Trilochan achaikha. Gele bo khe ekdom giyan gwnang, doyal gwnang, tabo Rajmalao swijak tongo, jokhon Trilochan rajotto khaiphuru hwnkhe, joto Brahmon, Pondit, joto je rajyoni kotor kotor kaham kaham borok ba dhormo no twinai dhormo jajak rok muni rok no sudana boni rajdhani o bahogwi aswk rogwi meeting khaio. O Iraboti Chandra Devota no asroi rwnai Iraboti bwsa ma phimani hwnkhe Trilochan. Boni bumung no Trilochan. O mwtai sokphaijak. 185 raja o 50 ta 146, 47 number o. Tabuk jora khaijak tongo. Omo hwnkhe o Dhormo Manikya wngkha, prai Trilochan bai Dhormo Manikya kwcharo ang ta bor kwrwi aswk sorom kwrwi kha, kwcharo bwswk bwswk lai. Mane je raida rok, mwtai rimani raida rok, o raida twiwi a jora ni tini jora bahai bahai raida ni khaijak. Ano oro mwtai tongo. Siri Akatha, Bikatha, ba Mailuma, Khuluma, Burasa, Khunarok, Bonirok, hakhe Sibiri ka uta. Oro bebak mwtai tongo aro. Tabuk borok o jani ja beraiwi chai khe tongnai burasa rok bo nana phangnai. Raidani bisingtwi khaijak. Bahai khe hwnle oro hwnkhe oro mwtai khe twlangya. Oro tongo bo. Omono chongwi rwjakmani hwnkhe Dhormo Manikya rajani amalo prothom ek number norok si o choturstho devota no, o mwtai chibrwi no norok tamoni simi norokni yago si palai rwsinai hwnwi Dhormo Manikya ni amal si hwnkhe boni adesh bai chongwi rwmani hwnkhe puila jatra chongmani hwnkhe Baneswar bai Sukreswar borok chongwi rwjak rwta. Aphuruni koronali kwrwng phaiwi tabuk 2008 o swisinai rok, 2008 o omo Sanskranti, itihas Sanskranti swinai rok, 2008 o borok swinai rokni thani hwnkhe ang mankha 29 kusung borok khoroksa puji tongkha, bura ragwi thwikhe 25 bosor, 30 bosor khe thwikhe, ahai thwikhe, ahai koronani chongphi khe chongmani ne 29 kusung. Khe ang tabuk tamo ta aswk bwkha, boni age to tongo. Tabuk paiya golo Rajmala itihas swinai rok si 29 kusung khe swio. Kintu omo 5000 bosor kajak. Eko o Iraboti Maharani ni amal tini o mwtai sorgoni nokha khemani omo 5000 bosor kajak o mwtai. Omo hai raida rokno joto tabuk agi kwchangma jora chwng cherai kophuru rogo. O chini baireni borok, phatani borok. Tama hwnkhe ba, wasa hinmano, wasa rok akoroi ba raja amalni pore rajtontro paiwi gonotontro phaimani loge loge o raida rokno agi ni mwtai raida rokno kisa chini borok rok pogwini tongbaikha. Oro puji tongnai, oro mwtai sabrwng tukui musui prosad rok barok tongnai. Borok si bubagrani bosong rok si borok. Chomtai. Chomtai, Raj. Hai si Raj Chomtai sini puya. Raj Chomtai. Raj Chomtai. Bubagra bosongni simi Raja bole, Raja Singhason maliya, Raja ni takhuk ni khuk no Raj Chomtai. O puja rina khaikhe Raj Chomtai. Chomtai hwnkhe bo kaisa upadi, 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 upadi. Kaisa upadi. Kotor. Ta nwng Toloini Rai, Molsoni Rai, ba je kunu Morasini, ba Galen Khongkha, bo hai Chwng Jamatia Hoda Okra, omo hai je kotor. Baksa baksa sao, Raj Chomtai mane Raja ni aro tongnai pujari, niyom kahamtwi je buj rwi tongnai bono bo Raj Chomtai. Abo hai rok samani le abo. Omo hai, omo hai. Upadi le hai. Raja ni oro tongwi no, Raja ni pujari khe phainai no Raj Chomtai. Norok o mwtai no ma puji no. Khorni phainai hinkhe soi soi aroni bortoman boni nok ni khele phaima nukya ba. Debbarma bosong rok hinkhe Tipur Khotriyo somaj hwnwi de ba. Ang nini Debbarma ni wngna. O jati ni bisingtwi khlaiwi khlaijak mane wngkha hai se. Wngwi tongo. Hinkhe borok 22 tarikh o chengma dino no o Tipur Khotriyo somaj tak jatra o Chomtai rok tini khe puja chengni kha homo dino no Tipur Khotriyo somaj posaba rok phaiwi, bolong phaiwi tei soba rok. Ani kok hinkhe, ani uansukmani hinkhe, omono tabuk jora sai, tei kisa bwskang dino. Teibo agokjak, teibo borok kuthumjak, chini hai tai bukung bara borok, tawa wasa mang bo bang tongma, teibo wasa rok sai chini borok se teibo kwbang khe, oro chini borok se mela khai manjak, chini borok ni odhikar, hakhe se ma khainai chwng. Omno hai khe ma khainai chwng chini tabuk pure tabuk next generation thangno chwrai tabuk to kwrwng kwrwng lekha pori phaibo kok twma thungnai takhok ang teksa sana muchung sigo. Oro ni aswk borno twlang thangwi chini nokla o twlang manya le. Chwng no chwrai chini nwng phano ang phano nokla o lampra wathok rok ro. Abo no bumung khumui no ringhor do. Hinkhe oro ni sakhon thangya phano boni phola thangwi je ani nokla o Sri Akatha Bikatha Sangrama ba Toibo Kalikha Raja borok. Tei aro chini ochai tongwi diba, para o ochai tongwi diba. Lampra ochai. Lampra ochai, hinkhe nwng lampra wathok rogo ba kwthar khainani nwng abisa pha ha karwi kha. Panda bwsa panda khaina phang kha hwnkhe chwng mwtai kaham no lampra wathok rogo. Paithak jora. Boni bumung bai khaijak. Boni bumung bai khaijak to, khaijak to. Khaijak to, khaijak. Hwnkhe haini bagwi tabuk chwng hakhe chwng cholwi tongmani sai. Bwskang dino teibo kuno kuthung, teibo hai o hapta kaisa, hapta baksa chwng oro chini borok mang se hai burung burung tongma hwnwi ang kok kwchana muchungo, tabuk to teibo siring siring gwja, pora suna khainai rok tabuk teibo agok tongo, kwchar majaro chini chwrai phuru rok aswk pora suna rok khaijolaimaya o bamni jug ba tabuk hwnkhe teisa wngkha ba chini o rajani amalni chini borok dophani achar acharon niyom kanunno teibo kuchuk kasarwi bwskang bosoro oro o wansa bosong khe chini bosong kwbang khe mela khaimani. Chini borok no dogan rwnai, chini borok no mela phunuknai, chini borok no bebak volunteer hakhe puja palaijak tong hwnwi ang kok kwchar rwkha. Ani sinimung khe, ani bini Prem Sasi Jamatia, Baba Hoira Mission Central Committee ni President. Kami khe Killa Toiripao.